annan í jólum á RÚF. Upptaka frá afmælistónleikum Sigrúna Hjálmtísdóttur, Dittuar, sem framfóru í Hörpu. Pappi var stór tenor. Dittu fékk þann pakka. Mamma var yndislega falleg, allt söngkona. Ég fékk þann pakka. Dittu fer yfir farsælan ferilsinn í tveimur þáttum. Í fyrirþættinum syngur hún lög og aríur við undirleik Sinfóníuhljómsveitar Íslands. Dittu, annan í jólum, klukkan 19:30 á RÚF.